Мланде парышым кондышаш. Тиде йодышым регион вуйлатыше Александр Евстифеев ты гана Советский районышко мийымыж годым нӧлталын. Тачысе кечын районын кумдыкшо 142 тӱжем гектарыш шуэш. Тышечын 45%-шым пасу айла. Кызыт 15 ял озанлык предприятий мланде пашам шукта. Тыгодым южо вере пасулаште пушеҥге кушкаш тӱҥалын. Ончыкыжым мланде оза-влак дене пашам виктараш да инвестор-влак дене кылым ышташ. Вашлиймаште тыгай ойыш шуыныт. Мландым ӱяҥдыме нергенат мут лектын. Советский районышто 12 ий тидын шотышто паша шагал ышталтеш. 100% нурым веле жапыштыже ӱяҥден шогат. Молылан окса ок сите. Кызыт известкам шавымылан субсидийым федерал бюджет ойыра, но тыгай озанлыклан гына, кудыжо пасуштыжо мелиораций пашам шукта. Каласыман, мландым ӱяҥдыме паша роҥгысо карьер дене кылдалтын. Тушто известка ложашым ямдылат. Совет жапыште идалыкыште тушто 130 тӱжем тонн ложашым ямдыленыт гын, ӱмаште 12 пачаш шагалрак. Но ончыкыжым тушто уло вий дене пашам ышташ ямде улыт. Тӱҥжӧ йодмаш гына лийже. Роспотребнадзорын Виктем грипп да ОРВИ профилактика шотышто шокшо линийым почын. 2-мше гыч 15 октябрь марте специалист-влак деке йыҥгыртен вакцинаций нерген йодаш лиеш. Кунам тудым шындаш лиеш, а кунам огеш лий. Прививкыш могай штамм-влак пурат. Икманаш, чер да тудын деч наралалтме шотышто. Йыҥгырым Йошкар-Олаште да районласе пӧлкаште налыт. Тений Марий Элыш толшо совигрипп вакциныште шушаш эпидемий тургымлан келшыше штамм-влак улыт. Ӱмаште грипп чер дечын прививкым шындыше-влак коклаште черланыше-влак 12 пачаш шагалрак лийыныт. Мут томашеш, эртыше арняште республикыште 3 тӱжемат 500 утла еҥ ОРВИ дене черланен. Чер шарлымылан кӧра Волжск олаште, Морко, Оршанка да Юрино районлаште школ да йочасадлаште икмыняр класс дене группым жаплан петыреныт улмаш. Гриппым регистрироватлыме огыл. Ушештараш кӱлеш, кызыт тиде чер дечын прививка кампаний шуйна. Тачысе кечын республикыште илыше-влак кокла гыч 15% утла еҥ прививкым шынденыт. Пытартыш кок ийыште кундемыштына мыняр да могай книга-влак савыкталтыныт. Тидым Чавайн лӱмеш книгагудыш толын пален налаш лиеш. Библиотекын пашаеҥже-влак нуным теве тиде пӧлемыште чумыреныт. Каласыман, республикыштына ик пунчал пашам ышта. Тудын почеш кундемыште савыкталтше кажне книган 3 экземпляржым книгагудыш кондыман. Тыге пытартыш кок ийыште 500 наре книга сай тираж дене савыкталтын да тӱрлӧ аланым авалтен. Но идалыкын книгаже 215 конкурсыш чыла нине книга-влакым аклаш огыт лук. Условий почеш книган авторжо 3 ноябрь марте заявкым кондышаш. Тунам веле тудын пашаже конкурсышто таҥасен кертеш. Конкурсышко 213-ше, 15-ше иласе книга-влакым конден кертыт. Тыгак 213-ше ийысе книга-влакым, кудыжо 213-ше ийыште эртыше идалыкын книгаже конкурсыш ушнен огыл. Шукыжым тыште мемнан сылнымутан проза-влак улыт, тыгак поэзий книга-влак, шке автор-влакын книгаштым вераҥдыме. Тиддеч посна мемнан вуз-влак, тиде ПГТУ ден МарГУ книгаже моткоч шуко, нунылан кугу таум ме каласена. Тыгак художник-влак мемнан деке ушнат гын, нунын книгаштымат вераҥдыме. Палашлан 2-мше гана тиде конкурс 205-ше ийыште эртаралтын. Тунам чылаже 195 заявка пурен. 207-ше ийыште 292, а 214-ше ийыште 210 йодмаш лийын. Икманаш, таҥасыше-влакын чотышт конкурс гыч конкурсыш кушкеш. Тышке республикысе, муниципальный да частный издательство, книгам савыктыме моло учреждений да организаций, тӱвыра рӱдер, автор, издатель, кусарыше да книга дизайнер-влак заявкым пуэн кертыт. Молгунамсе семынак конкурсым марий тиште кечын иктешлат. Эн сай пашам идалыкын эн сай книгаже номинацийыште палемдат. Тиде деч посна моло номинаций-влакат улыт. Тений у номинацийым пуртымо тиде эн сай сылнымутан проза. Да тыгак вашталтышым пуртымо тиде ондак ме художник-влакын пашаштым гына аклыме гын, кызыт ынде художник-влак дене пырля дизайнер-влакын пашаштымат аклена. Эн сай сӧрастарыме книга номинаций. Ме жюри-влакын лӱмыштым она палдаре. Тиде шолып йӱклымаш. Жюри-влак нуно кажне гана чумыргат, книга-влакым ончен лектыт, икте-весышт дене каҥашат да йӱкым кажныже пуаш тӱҥалыт. Тыге сеҥыше-влакым палемдаш тӱҥалына. Жюрин еҥже-влак деч посна келшыше книгалан кажне кумылан еҥат шке йӱкшым пуэн кертеш. Тидлан библиотекын пашаеҥже-влак ик номинацийым шонен луктыныт. Тудо «Приз читательских симпатий» маналтеш. Выставкыш толшо кажне еҥ книгам ончен, лаштыклен, шкаланже келшышым ойырен кертеш. Иктым, коктым але визытым, мыняр шона. Сандене книга автор-влаклан каласыме шуэш. Нуно заявкым ондакрак возат да кондат гын, тудым шукырак еҥ ончен, аклен да тудлан йӱклен кертеш. Вес гана идалыкын книгаже 2015 конкурсыш йодмашым пуышо автор-влак дене лишкырак палдарена. Унчо кундем финн-угыр тӱнян тӱвыра рӱдерже чап лӱмым нумалаш ямдылалтеш. Эртыше кечылаште проектым шуктымо шотышто оргкомитет чумырген. Тушто мероприятий-влакын планыштым пеҥгыдемденыт. Проект почеш вес ийын Унчышто 12 утла кугу мероприятий лийшаш. Тиде шорык йол, ӱярня, сӱрем, Колумб лудмаш, регион-влак кокласе сӱан пайрем, самырык тукымын слётшо, финн-угыр самырык-влакын музык фестивальышт. Тӱвыра мероприятий-влакым ыштыме дене пырля кундемыште инфраструктурым вияҥдаш тӱҥалыт. Унчо шлань корным ыштат, палдарыше аншлаг-влакым вераҥдат. Унчо этнокультур комплексыште яра Wi-Fi кумдыкым ыштат. Мӱкшотарым шотышко кондат, уна-влаклан пӧртым чоҥат, памаш-влакым тӱзатат, кочмо верым ачалат. Тыгак турист-влаклан Йошкар-Ола — Унчо автобус маршрутым почаш шонат. Шыжым кумылым волтышо пагытлан шотлат. Туге гынат йокрокланаш жап уке. Молан манаш гын, лач тиде пагытыште театр-влак у тургымым тӱҥалыт. Тӱвыра илыш дене кылым кучымо годым чонланат шокшын чучеш. Теве шукерте огыл Шкетанын лӱмеш драме театр калыклан шке омсажым почын. Кызыт мемнан марий театрнан эн тыгай тӱвыргӧ пагытше манын кертам. Молан? Теве артист-влакат моткоч виян улыт мемнан таче. Пич пычкемыш, сценышке шыкш вола. Пуйто ала-кушеч умбач сем шокташ тӱҥалеш. Тыге артист-влак сценышке лектыт. У тургымым «Виармия» лӱман рок-опера дене тӱҥалыныт. Тыште йӧратымашым, чон тургыжланымашым, илышын чыла нелыкшым шижын лекташ лиеш. «Виармия» рок-опера тиде сценыште икымше гана огыл шындалтеш. Моткоч чот оҥай паша лийын, моткоч чот тургым мучаште ме луктын улына рок-оперым, тиде театрлан икымше рок-опера. Мураш, кушташ гына огыл, тыгак драматический артист-влак и модын ончыктышт манын, вот чыла тидым иктышке ушаш, кок шагаташ тыгай виян чолга спектакльым шындаш вот йӧн лектын. Ойыртемалтше моткоч спектакль, чыла могырымат, артист-влак моткоч кумылын тыршат. Шкетан лӱмеш драме театр эре ала-мом уым кычалеш. Пытартыш жапыште тудо тӱрлӧ онжерым да шуко оҥай экспозицийым ямдыла. Тӱҥ шотышто чыла тидым спектакль деч ончыч але антракт годым ужаш лиеш. Теве ты ганат театрыште тургым почмо вашеш воштончыш фойеште модым ончыктеныт. Пьесым лудмаш, артист-влак дене вашлиймаш, тӱрлӧ сынан мастарлык класс. Тыште эреак шуко оҥайым вашлияш лиеш. Театр тиде спектакль гына огыл, тиде моткоч кугу поян культур илыш. И тений тиде сезонышто ме шуко тӱрлӧ мероприятийым эше палемден улына, кудым спектакль деч ончыч але спектакль-влак коклаште тыглай кечын ышташ да ончыкташ тӱҥална мемнан унана-влаклан. Мутлан таче сезон почмаште, тургым почмаште ме ончыктена марий кызытсе дизайнерский модым манына, да? Таче тиде мемнан зеркальный фойеште эрташ тӱҥалеш. Моло годым тугак мероприятий-влакым шонымо. У тургым тӱҥалын гына, но паша план моткоч кугу. Кажне кечын у репетиций, проект-влак. Театр ончылно кугу шонымаш, кузе калыкын кумылжым нӧлталаш да шке могырыш савыраш. Сандене тиде тургымышто шуко у постановка да премьер лиеш. Шонымаш чынжымак шуко, но каласаш кӱлеш, тений Сергей Георгиевич Чавайн шочмыжлан 130 ий темеш. Сандене эн ондак мемнан тиде лишыл пайрем. 6 октябрьыште ме Элнет спектакльым калыклан ончыктена, премьера лийшаш. Марий литературышто моткоч кугу событий лийын, тиде Югорны лӱман эпический поэма возалтын. Декабрь покшелне юм тазалыкым погын ме ту спектакльым калыклан ончыктена. Тушто акрет марий-влакын пагытыш тиде 15-ше 12-кумшо курымым вургем шот дене мойн налын улына. И вот тиде Марий калыкын миф, легенда негызеш ыштыме вот тыгай эпический спектакль лекшаш. Кызыт театрын илыштыже посна верым Марий кугыжаныш филармоний налеш. Пытартыш ийлаште нунын кокласе кыл путыр вияҥын. Мутлан, Александр Островскийын «Лум ӱдыр» пьесыже негызеш «Кӧ кечым пӧртылта» спектакльым ончыктат. Сандене Марий ансамбльын чолга еҥже-влак тыште шке мастарлыкыштым ончыкташ тӱҥалыт. Тыгай шонымаш уло, молан гын кучылташ огыл усталык вийым. Тӱрлӧ мемнан кидыштына але мемнан воктен улшо усталык вийым. И вот тыгай шонымаште мемнан министр, культурминистрын темлымыже почеш ме тений кок вере кучылтына филармоний гычын усталык вийым. Тиде Элнет спектакльыште Марий кундем шокташ тӱҥалеш, то есть фонограмма мойн огыл, а илыше оркестр сӧрастара ты спектакльым. Ти моткоч, мый шонем, оҥай лийшаш. Тенийсе тургымышто эше ик паша — Эреҥер. Тудым Яков Павлович Майоров Шкетанын 130 ияш лӱмгечыже вашеш ямдылат. Сандене тыгай пайрем кече вашеш Роман Алексеев «Эреҥер» роман негызеш постановкым ямдыла. Юмылан тау, артист-шамычлан шукын улыт мемнан де. Труппышто налне артист, режиссер-влакнат улыт. Ме почела егре-гере иканаште кум-ныл спектакльым репетироватлен кертна. Сандене юмо гына полшыжо и ну, утларакше мутат уке, зритель, вот чоныш перныш спектакль гын, спектакль мемнан дек коштыт гын, вет чаманен каласаш кӱлеш, пытартыш жапыште театрлан спектакль шындаш мойн окса государство гычын пешак чӱдӧ. Сандене ме кызыт вот мом ыштен налме, ончаш толшо шукырак гын, спектакль оксана лектеш, ме шукырак спектакльым шынден кертына, оҥайрак спектакльым, и костюмат, декорацият, поянракым, сылныракым ыштен кертына. Ӱшаныме шуэш тиде у сезонышто марий-влак, марий веле огыл, и моло калыкын эргышт ӱдырышт-влакат мемнан театрышке кумылын кошташ тӱҥалыт ман, мемнан спектакльнам куанен, йывыртен ончаш тӱҥалыт ман, ӱшанен вот илена.